Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, kuria na hinaholongan ibagas Jesus Kristus. Hata ni Naibata na sihol jaloonta bani ombas on, ibuat do humbani Evangelium ni si Markus, bindu 6, ayat 6b das hubani ayat 13. Hubasahon ma hubanta, sonon ma hata ni Tuhan na tarsurat ijai. Lanjar isiari ma huta-huta na i nagori ai laho mangajari. Dob ai idilo ma na 12 halak ai, lanjar isuruh ma sidea mardua-dua, anjaha ibere ma bani sidea kuasa dompak tonduy na mabutak. Ihatahon do bani sidea, ase ulang iboan atap aha hu pardalanan, barang ruti, barang tas, barang duit ibagas gondit, sobali tungkot. Boi do sidea marsipatu, tapi ulang ma marbaju dua lapis. Ihatahon do homa bani sidea, anggo masuk ma hanima hu sada rumah, ijai ma hanima soh, paima bingkat use. Anggo adong sada huta na so ra manjalo hanima, barang na so ra manangihon hanima, tadingkon hanima ma ai, anjaha pirpirhon hanima ma orbuk na longkot bani naheinima, bahen hasaksian bani sidea. Jadi bingkat ma sidea marambilan mangkatahon paubahkon uhur. Buei do setan iusir sidea, anjaha buei homa na boritan iminaki, gabe malum iahap sidea. Sonai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, Shalom. Nasiam hasoman nami sahaporsayaon, bapa, inang, para pemuda-pemudi gereja, sonai homa age niombah nami, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Hu tongah-tongah situasi na sedang ialami hita sonari, terlebih halani tingkat penularan COVID-19 on semakin parah ope terjadi tongah-tongahta, tonggo nami untuk hita haganupan, ase ulang ma halani on hita madabuh hubani biar na marlobihan, janah magoan damei ibagas hadirionta. Tapi sebalikni ma, situasi on lobih mendorong hita lobih orot use marhasadaon pakon Tuhanta ai, marhitei panogu-noguon ni Tonduyni, na markuasa manramotkon goluhta, ronsi na markuasa homa mambere atap mamasu-masuhon hadameon ibagas paruhuranta. Hita haganupan, sonai do homa age pangarapan nami, marhitei hata ni Tuhanta na sihol jaloonta, lambin mambahen margogoh ma hita mandompakkon ganup sitaronon ronsi hasunsahan ibagas goluhta on. Halani songon hata ni Tuhan na tarsurat bani Mazmur 119 ayat 105 ai, ijai ihatahon, Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Ketika pandemi COVID-19 ini dapat membuat hati kita mungkin gelap, hati kita penuh kekhawatiran, maka firman Tuhan adalah pedang Roh Allah sendiri yang berkuasa seperti pelita bagi kita, sehingga mampu mengusir kegelapan yang menerpa kita. Begitupun lewat kita mendengarkan firman Tuhan, Itulah yang menumbuhkan iman kita kepada Tuhan, seperti yang disebut dalam Roma 10 ayat 17. Iman timbul dari pendengaran, dan pendengaran akan firman Kristus. Jadi, bila iman itu ada pada kita, itulah perisai, itulah senjata pertahanan bagi kita di dalam menghadapi segala pencobaan, bahkan pergumulan-pergumulan hidup kita. Karena itulah juga firman Tuhan Yesus yang tertulis dalam kitab-kitab Injil mengatakan, "Imanmu telah menyelamatkan engkau." Jadi hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, marilah kita arahkan hati kita kepada berita firman Tuhan ini, agar iman kepada Tuhan Yesus timbul dan bertumbuh, bahkan teguh. Dan itulah yang menjadi pelita bagi kita mengarungi gelombang-gelombang kehidupan, termasuk menjadikan kita bijaksana di dalam menghadapi semua situasi ini ataupun mengatasinya. Seperti yang dikatakan juga dalam Mazmur 119 ayat 98a, di sana dikatakan, "Perintah-Mu atau firman-Mu membuat aku lebih bijaksana." Atau dalam Mazmur 119 ayat 92 mengatakan, "Sekiranya Taurat-Mu tidak menjadi kegemaranku, maka aku telah binasa dalam sengsaraku." Hita haganupan na hinarga ampa na hinaholongan ni Tuhanta Yesus Kristus. Ai do homa na gabe tema ni ambilan banta sadari on. Songon na dob isobut bani susukaranta pe tene, laho ambilankon ma hata ni Naibata. Ase marhitei na ondos hata ni Tuhan hubanta, lambin marbanggal ma homa haporsayaonta, lambin margogoh ma hita mandompakkon ganup na masa ibagas goluh on. Anjaha lang be golap paruhuran ronsi pikiranta, halani adong do suluh, ada pelita yang dapat menerangi seluruh kegelapan kehidupan kita. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, anggo masuki hita perikopta na ibasa hita nongkan ai, perikop ambilan on mambaritahon hubanta parhorjaan ni Jesus ronsi parsuruhni hubani susian na 12 ai, laho hu huta-huta i sab Galilea ai, laho mangajari sidea, mambaritahon ambilan na madear hata ni Tuhanta, ronsi na manambari janah na mangusir tonduy na mabutak atap setan-setan na marasuk halak na adong i huta i Galilea ai. Nasiam hasoman, tapi paima sidea borhat, susian ai borhat maniari huta-huta na i Galilea ai, ihatahon nongkan ai ibere do bani sidea kuasa laho mangusir setan-setan. Nasiam hasoman, ibotoh hita do horja ni setan ai ma laho pamagouhon goluhta, ai ma laho pagolapkon paruhuranta, padaohkon jolma in humbani Tuhan, ronsi boi do parohkon parnaboritan bani angkulanta. Halani ai domu hujon, porlu do sijolomonta marhitei hata ni Tuhan on ibagas haporsayaon na toguh, ai ma adong do kuasa ni Naibata na margogoh manaluhon kuasa-kuasa na boi manggolapi paruhuranmu. Adong do kuasa ni Naibata na margogoh na boi manaluhon, na boi pamagouhon paruhuranmu, manaluhon haganupan na boi pamagouhon paruhuranta. na padaohkon hita humbani Tuhan, na pamagouhon pangarapanta ibagas goluh on. Adong do kuasa ni Naibata na marhorja. Anjaha kuasa ai domma ibere hubani susian ai. Nasiam hasoman, ise do kuasa, ise do susian? Ise do susian ni Tuhan sonari? Bani hata ni Naibata na tarsurat bani Johannes 1 ayat 12 ai mangkatahon, tetapi semua orang yang menerimanya, yang menerimanya, artini na porsaya hubani Tuhan Yesus, diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah. Hita haganupan na dob porsaya bani Tuhanta Yesus Kristus, tarbilang do anak-anak ni Naibata. Anjaha hubanta sonari pe ibere do kuasa ai. Kuasa laho mangambilankon hata ni Tuhan. Kuasa laho mangkagoluhkon hata ni Tuhan bani hadirionta. Gogoh ni Naibata na marhorja ibagas dirimu pakon diriku, laho mangusir haganupan na boi pamagouhon goluhta on. Dan sebagai anak-anak Allah, tentulah Tuhan juga akan mangaruniakan, mamasu-masuhon haganup na dong bani, na boi mampargogohi hita, na boi manramotkon goluhta, mamasu-masu hita, laho mangatasi haganupan na gabe parlajoan atau pe pergumulan hasusahan bani goluhta on. Termasuk do ai nasiam hasoman, age pe pangkorhon ni COVID-19 on. Halani ai, humbani hata ni Tuhan on, na pos uhurta na dob ibere do homa hubanta kuasa ai, marhitei hata ni Tuhan on ma manogu-nogu hita homa, laho mandalani ari-ari pargoluhonta. Atap sonaha ma hita laho mandompakkon situasi na mahol sonari na sedang malanda hadirionta, termasuk humbani COVID-19 on. Na hunjai nasiam hasoman, adong piga-piga hal na sihol ondolhononku, na marguru humbani hata ni Tuhan na ibasa hita nongkan ai. Na parlobei, ketika Yesus menyuruh murid-murid-Nya pergi memberitakan firman Tuhan ke kampung-kampung di Galilea itu, Dia mengatakan agar para murid tidak perlu membawa makanan ataupun duit atap pe na legan ai sobali tungkot. Ai do nini ihatahon nongkan ai. Nasiam hasoman, aha do artini on banta, apakah yang kita bisa mengerti dari perintah itu yang berkenaan dengan situasi kita hari ini? Nasiam hasoman, Tuhan Yesus mau para murid supaya tidak hati mereka, pikiran mereka dibebani oleh apa-apa yang sesungguhnya adalah sementara bagi pargoluhon on. Yang sesungguhnya adalah yang Tuhan tahu kita perlu dan Dia akan memberikannya kepada kita. Ase ulang pikiranta terpaku hujai. Gabe sonto hita laho malaksanahon tugasta. Gabe sonto hita, terkendala hita laho manoruskon pardalanan ni goluh on, halani sonai ma bahat ni beban-beban na gabe pikiranta. Nasiam hasoman, sekali lagi, sedo na lang porlu bani susian ai sipanganon, atap pe duit, atap pe na legan ai. Tapi seng ai gabe na manontuhon bani pargoluhon ni sidea. Ada atau tidak ada, hal itu janganlah menjadi beban bagi mereka laho manggagalhon tugas na sinuruh ni Tuhan Yesus hubani sidea. Halani anggo Tuhanta ai na marsuruh, pasti do Ia homa na mambere na porlu bani goluhta on. Masalah ni gati na secondary ai, hal-hal na legan ai, na lang utama ai, mamborati paruhuranta, gabe tarlanglang hita, gabe sonto hita, laho mandalani aha na utama ibagas goluhta on. Ase sonai do homa nasiam hasoman ibagas hita na manghadapi COVID-19 on ibagas pargoluhanta bei. Gati berbagai pergumulan ni hidup, atap habiaranta, kekhawatiran-ta yang terus saja menghadap atau berkuasa di dalam hati pikiran kita, baik terhadap dampak kesehatan ataupun dampak ekonomi, dampak sosial ni bani hagoluhanta. Anggo ai ma terus na gabe fokus ni pikiranta i tongah-tongah situasi sisonon on, ulang lepak hita, margogoh do ai laho mambahen hita lambin galek ibagas goluh on. Halani ai lang tarbahen hita be mandalani ari-ari ni goluhta ibagas damei. Halani ai lang tarbahen hita be mangkorjahon horja na maningon ihorjahon hita, tugas tanggung jawabta, ampa na legan ai. Halani anggo permasalahan ai ma na manguasai goluhta, gabe lang be tarbahen hita manangihon atap pe mangahapkon kehadiran ni Naibata na sirsir mangurupi hita i tongah-tongah ni situasi na sonon. Perasaan khawatir, apalagi takut berlebihan, hanya membuat kita lemah. Imun tubuh kita turun, dan kemudian kita akan sakit. Tapi marilah kita arahkan hati kita kepada firman Tuhan yang menuntun kita kepada keselamatan yang dari Tuhan sendiri. Mengimani kuasa-Nya yang memelihara hidup kita. Terang Tuhan yang berkuasa atas diri kita menghadapi apa pun yang membebani hidup kita ini. Terang Tuhan akan mengarahkan hidup kita untuk bersandar dan berlindung pada-Nya. Karena kuasa kasih-Nya tidak pernah jauh dari kita. Firman Tuhan mengatakan tidak ada suatu kuasa pun di dunia ini yang bisa menghentikan kuasa kasih Tuhan tercurah bagi anak-anak-Nya. Bahkan kasih kuasa kematian sekalipun tidak bisa memutus kasih Tuhan kepada kita. Dan kalau kasih Tuhan yang berkarya dalam diri kita, di sanalah Dia hadir akan menyelamatkan kita. Terlebih hati kita akan dipenuhi kedamaian, ketenangan di dalam menghadapi berbagai permasalahan hidup kita ini, sehingga kita tidak jatuh lagi kepada tawar hati. Kita tidak jatuh lagi kepada stres dan depresi, bahkan ketiadaan pengharapan di dalam menghadapi semua beban-beban hidup kita ini. Sebab kita akan menjalaninya bersama Tuhan yang berkuasa atas hidup mati kita. Sehingga di dalam iman yang teguh, kita akan berkemenangan menghadapinya. On ma na parlobei, nasiam hasoman, na sihondolhononku hubanta marhiteihon hata ni Tuhan on. Na paduahon, di dalam hati yang tenang dan damai, biasanya akan mengarahkan kita untuk bertindak benar, untuk menyikapi apa yang harus kita hadapi dengan benar. Bertindak benar dapat berarti jauh dari kecerobohan, jauh dari ketidakpedulian, jauh dari merasa enteng saja menghadapi setiap masalah kita ini. Atau dengan kata lain, kita akan memiliki hati yang bijak, hati yang terjaga terhadap segala yang dapat membinasakan kita. Dan itu juga termasuk ketika kita menghadapi COVID ini, kita akan terus disiplin menjalani hari-hari kita, aktivitas kita dengan ketat menjalani protokol kesehatan yang memang sudah setiap kali kita diingatkan. Kita tidak akan abai di dalam melaksanakan itu. Kita tidak akan menganggap itu sesuatu yang sia-sia. Tetapi itulah yang menjadi tugas tanggung jawab kita di dalam Tuhan, dalam menjaga kesehatan kita pun. Dan dengan hati yang demikian kita dapat terus, dan ini yang lebih utama lagi yang saya mau katakan, hati kita akan terarah oleh tuntunan Roh Tuhan, lebih percaya lagi akan Dia yang tidak akan meninggalkan kita di tengah-tengah masa yang sulit ini. Kita akan terus di dalam doa penyerahan kepada Tuhan, dan kita akan mengerjakan tugas-tugas kita dengan benar, dengan baik, tanpa harus dikuasai oleh perasaan stres, tanpa harus dikuasai oleh perasaan yang gelap, pikiran yang gelap, tetapi ada damai, ada hati yang tenang di sana. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, domu hujai do homa sihol hatahononku na paduahon, susian ai borhat. Borhat mambalosi parsuruh ni Tuhan Yesus. Hita pe borhat ma mandalani goluhta on hari lepas hari, seturut dengan hari-hari yang Tuhan anugerahkan dalam hidup kita. Borhat laho mangaha? Borhat mangambilankon hata ni Tuhan. Borhat mangkagoluhkon hata ni Tuhan. Anjaha anggo manggoluh do hata ni Tuhan ibagas hadirionta, pos ma uhurmu, pos ma uhurhu, songon hata ni Tuhan na tarsurat ibasa hita nongkan ai. Taridah do buah-buah ni ai bani pargoluhon on. Taridah do buah-buah ni ai bani hadirionta. Marhitei pangidangion ni susian ai, lambin bahat ma halak na malum, lambin bahat ma halak na iusir homa humbani hadirion ni sidea tondi na mabutak ai. Anggo hubanta ihatahon hita, lambin bahat ma halak mandapotkon na madear marhiteihon goluhta. Kita akan menjadi saluran berkat bagi banyak orang. Kita akan mendatangkan kedamaian bagi banyak orang, bahkan bisa menguatkan pengharapan bagi orang lain di tengah-tengah kehidupan kita ini. Dan karenanya, dalam kuasa Tuhan, kalaupun tubuh kita sekarang di dalam keadaan lemah, kita mengimani Tuhan berkuasa akan memulihkan kita. On ma na sihol ondolhononku hubanta. Anjaha na parpudi, nasiam hasoman, na sihol hatahononku humbani hata ni Tuhan na ijalo hita nongkan ai, ase buha hita ma uhurta bani kehadiran ni Tuhan na tongtong mangkasiholhon haluahon banta. Bani ayat 10 das hubani ayat 11, ijai ihatahon, ipabotohkon banta, adong do halak na manjalo hata ni Tuhan, ampa adong do na manulak ai. Bani hata ni Tuhanta na tarsurat bani Mateus 7 ayat 24 ai ihatahon, bani halak na manjalo hata ni Tuhan, anjaha mangkagoluhkon ai. Di sanalah kita akan melihat ada orang yang kuat, karena hidupnya akan diibaratkan dengan orang yang mendirikan rumah di atas batu. Lalu kalaupun hujan turun dan banjir pun datang, rumah itu tetap teguh berdiri. Kenapa? Karena imannya yang kuat, karena kuasa firman Tuhan yang bekerja dalam dirinya, sehingga tidak ada kuasa apa pun di dunia ini yang bisa mengalahkan dia di dalam segala permasalahan kehidupan. Dan dia akan tetap berdiri, akan mendapatkan keselamatan di dalam Tuhan. Sonai ma goluhta on. Begitulah kita bila teguh di dalam mengimani, manjalohon hata ni Tuhan, bersandar kepada Tuhan. Kita akan teguh di dalam menghadapi apa pun di tengah kehidupan kita di dunia ini, dan tidak ada suatu kuasa di dunia ini yang akan melemahkan kita. Selalu ada pengharapan, pelita yang terus menerangi hati kita, bahkan kita pun mengimani seperti apa yang dikatakan dalam Roma 8 ayat 28 itu. Di sana dikatakan, biarlah saya bacakan age bani bahasa Simalungun tene ia tahun sonon, ai ibotoh hita do, haganup do manumpak hubani na madear bani sagala na marholong ni uhur bani Naibata, na mandiloni hun bani sura-surani hinan. Segala sesuatu akan mendatangkan kebaikan bagi hidup kita yang mengasihi Tuhan. Apakah tandanya kita mengasihi Tuhan? Tandanya adalah kita hidup di dalam firman-Nya, mengimani Dia teguh dalam diri kita. Dan kalau itu yang terjadi, apa pun yang kita harus hadapi di tengah kehidupan ini, itu akan mendatangkan kebaikan bagi kehidupan kita. Sehingga sama seperti yang dikatakan firman Tuhan dalam Filipi 4 ayat 13 itu, di sana dikatakan segala sesuatu dapat kita tanggung bersama Tuhan yang memberi kekuatan kepada kita. On ma hata ni Tuhan hubanta bani panorang on, jolom hita ai, ondos ma on hubanta haganupan, anjaha Tuhanta ma na mamasu-masu goluhta. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih, banggal ma sombah nami hu Bamu Bapa, na dob ondos hataMu hu tongah-tongah ni goluh nami panorang on. Ibagas Ham do ganup tarbahen hanami mandompakkon na masa bani goluh on. Anjaha humbani hataMu na boi gabe panondang bani ganup langkah nami, in ma na mambahen hanami boi manoruskon pardalanan ni goluh. Lang gabe magoan hanami bani bage-bage na madear ibagas goluh on, damei, malas ni uhur na hum Bamu. Tapi lambin martambah-tambah ma pasu-pasuMu bennami marsada-sada, gabe harohan ni pasu-pasu ma hanami hubani bahat na legan hasoman nami, age pe i tongah-tongah ni hamaholon na sedang terjadi, na mandera pargoluhon nami on, Tuhan. Domu hujai tonggohon nami do kuriaMu on, ramotkon Ham ma tongtong, Tuhan, ganup pagorini, ibagas na mandalani goluh ni sidea, ibagas na mandompakkon bage-bage na masa on, lambin margogoh ma kuriaMu on, Tuhan, anjaha marsangap ma goranMu ibagas pargoluhon ni sidea. Bani hasoman nami sonari na sedang irawat, halani terpapar Covid, lang mungkin isobutkon hanami, Tuhan, age pe lang isobutkon hanami goran ni sidea marsada-sada. Ibotoh Ham do in, urupi Ham, pasu-pasu Ham, Tuhan, pengobatan na jinalo ni sidea, tapi terlebih haporsayaon ni sidea hu Bamu, lambin orot ma i tongah-tongah situasi na mahol on. Ase in ma homa na mambere hadameon bani hadirion ni sidea, paruhuran ni sidea, anjaha maluah sidea humbani bage-bage parbaraan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, age pe pemerintah nami na berupaya sonari terus laho mengatasi situasi Covid on, Tuhan. Domma imasuki hanami homa masa-masa pengetatan aktivitas sosial na isebut PPKM darurat. Ase pe tongon, Tuhan, mungkin berdampak do on hubani age-bage na porlu bani goluh nami. Pos do uhur nami, Tuhan, sai tongtong do ipasu-pasu Ham. Sai sedo seng kurang ganjang tanganMu laho mangurupi hanami marsada-sada, masukupkon ganup sinadongan na porlu bani pargoluhon nami, masukupkon haganupan tene na ibutuhkon hanami bagas goluh on. Tapi porlu be ma hanami, Tuhan, roh hu Bamu marondosan anjaha mangarapkon Ham tongtong ibagas goluh nami. Ase hasomani Ham ma hanami, ase ulang hanami mardalan sandiri ibagas na mandompakkon na masa na idompakkon hanami bani panorang on. Holong ateiMu, Tuhan, on ma tonggo nami hu Bamu, anjaha ipaondos hanami ma on haganupan ibagas goranMu na markuasa bani goluh nami, ai ma goran ni Yesus Kristus, Tuhan Sipaluah hanami. Amen.